Ерлан Дәкенов 2000-2005 жыл арасында өнер көрсетті. Осы қазақша КВН-нің чемпионы. Ереке, енді сен қала мәслихатының депутатысың ғой енді осы жерде. Біздің осы КВН-шілердің арасынан шыққан жалғыз депутат. Өзіңмен мақтанамыз. Жатақханаға келіп тұрсыз. Сұрағыңыз. Жатақханаларыңызға тағы да не істеп берейік? Жауап беретін қарекет. Жатақханаларыңызға не істеп берейік? Стиральный машинаны істеп беріңіздер. Жақсы. Жауап беретін ауылдар құрамасы. Жатақханаларыңызға не істеп берейік? Тағы да сайлауға түсіп отырсыз ба не, Ереке? Жақсы. Жауап беретін Атырау жерейік. Так, мына жатақханаларыңызға не істеп берейік? Келіп бір күн жатып бересіз ба, сосын түсінесіз. Жақсы. Зертас. Так, мына жатақханаға не істеп берейік? Жоқ, жатақхана бар, соны қасынан дәу қылып универ салып берсеңіздер болды. Жақсы. Келесі. Тараз 2000. Тараз 2000. Ассалаумағалейкум. Уалейкум. Осы жақта тұрамын ғой. Мына жатақханаға не істеп берейік тағы да? Мына вахтершіні ауыстырасыз ба? Сақалы бар әйел біртүрлі ғой. Жақсы. Рахмет. Ерлан Дәкенов.